Fáilte go dtí an féidir leat ar glór nua-álinn le Gaeilge Mhaigh Cuilinn. Sa chlár seo, baimid ag léamh leabhar, baimid ag rinca, baimid ag amhránaíocht agus ba an spórt a sprí le chéile. Baimid ag sprí le cluiche difriúla agus ag fálam faoin abitur na Gaeilge. Is féidir linn baint sult as an nGael le chéile. Is féidir linn éisteach le scéalta deasa. Déanfaid muid neart dúshlán stem, baimid ag spreaga cuasaí aclaíochta agus cuasaí sláinte freisin. An Féidir Leat búlabos, an Féidir Leat grad a chos, an Féidir Leat scéal a léamh, an Féidir Leat bígí ré, an Féidir Leat. Míle buchas do Gaeilge Mhaigh Cuilinn, Glór nGael agus Conradh na Gaeilge Mhaigh Cuilinn chunda na Gaillimhe. Fáilte go dtí an Féidir Leat a Rylinn. Díomh cóide is Misha Julianne agus támuid an seot le haid chlár nua dar bannam an Féidir Leat. Anis, támuid chun búla le tíornán is ag obair ar an bhfoirn. Féach ar tíornán tá sé cumad súil ar an lae nua. Tugann tíornán cúna chun na ba a cheola amach as gurnéil clós na feirme. Cuinnig ort leis an dá obair. Mathú. Is bra linn a bheith tíomh muoi. An Féidir Leat skipáil? Siad gweithtas leis an mhuir, tá mé gábhlíonn déachtais agus tá mé imacónaí i nGael. Is bralam a bheith ag dabhsa, chana agus ag skipáil. Is bra le muireann a bheith ag skipáil tíomh muoi. An Féidir Leat skipáil? Beidir go mbanfaí tú trí las anis ag fécinnt ar muireann ag skipáil. Má sibh a fáistí. Inniu támuid chun caint faoin cluiche álinn seo abitur na Gaeilge. Tá sé bheith roinntaí de grúpaí nach bhfuil a fáistí? Tá sé bheith chur na litricha le chéile ar dús spóir. Agus na focail le chéile agus na picturí. Céir é an rud dearg. Sin úil. Agus cáil an focail. Úil. Maith an buachail. Sin íosc. That's bándam an cat. Céir é seo? Cat. Maith an buachail. Bhain muid an sult as an glyfa álinn seo. Iarúnach le hain na bunrangna is na meanrangna. Má sibh Glór nGael. Hín dó trí car cúig. In seoig méid é siúd. Cén litir atá ann in neamh? Dearan é a. Dearan é a. Hín dó trí car cúig. In seoig méid é siúd. Cén litir atá ann in neamh? Dearan é a. Dearan é a. A, nGael. A, ardán. A, airgid. A, abitur. A, alligator. A, eye. A, ankara.
a bháile agus a ahir. A híon dó trí cear cúig. In seoig méad siúd. Céim litere tá ann inniu. Dearan a. Dearan a. Dearan a. Má sibh a bháistí. Féach muireann agus daithí ag cur síolta píseanna. Díomh a nniu táid ag cur síolta píseanna i cré agus an sin ba cór go bhfuil siad ag fás mar sin. Ok. Dús caithfidh tú cré a chur isteach I potta mar sin. Caithfidh tú a bheith an cormach leis an ceann seo. Céir atá tú ag úsáid an sin? Tá mé ag úsáid cré. Agus céir é an rud atá tú ag cur an craistí? Tá mé ag cur an cré iste I cartún ofica. So tá muid ag acrsa. Acrsa. Caithfidh tú pó I dhéana le a bhéir agus an sin chuir an síolta isteach. Tá isce an seo. Daithí an féidir leat an buidéal isce a fháil. Tá an buidéal isce an seo. Caithfidh tú braoiní na cur. Braoiní na cur. Braoiní beagán. Agus tá mé chuir an síolta isteach. Má an búcail sin neart. Agus an ceann seo. Má thuil. Inis tá tú ag cur isce air. Tá neartán in Tá Arlene, Emily agus Amy chun damhsa álainn a bhúna dúin. Seasagí suas, hispígí ré, an féidir leat damhsa lob, má sibh. An bhfuil tú ré? Love suas? Roly-poly a hain, roly-poly a dó, cas timpeall agus búil a bus. Léim agus hain, dó, trí. Léim agus hain, dó, trí. A ríis. Roly-poly a hain, roly-poly a dó, cas timpeall agus búil a bus. Léim agus hain, dó, trí. Léim agus hain, dó, trí. An bhfuil tú ré? Okay, love suas. Roly-poly a hain, roly-poly a dó, cas timpeall agus búil a bus. Léim agus hain, dó, trí. Léim agus hain, dó, trí. A ríis. Roly-poly a hain, roly-poly a dó, cas timpeall agus búil a bus. Léim agus hain, dó, trí. Léim agus hain, dó, trí. Okay, leis ceol. Roly-poly hain, roly-poly dó, timpeall búil a bus. Léim hain, dó, trí. Léim hain, dó, trí. Roly-poly hain, roly-poly dó, cas timpeall agus búil a bus. Léim hain, dó, trí. Léim hain, dó, trí. Love, hain, dó, trí. Má sibh a chalíní, bhí sibh go hintach.
Slán inis is gur míle maithagwibh a bheith linn inniuh. Tásúla gcuin go dtiocfaidh sibh le haigh an chéad chlór eile, An Féidir Leat. Slán Somália, gur míle maithagad. Slán Somália, gur míle maithagad. Ai, gur míle maithagad. Ai, gur míle maithagad.